Le cinéma français, ça m'a donné une autre vision. Anna Karina suffering for their wow. Stéphane André, Ali Hidalgo. Tous les gauches. Sophie Marceau dans la lune. Ça vous est bien égal de savoir si je suis heureuse ou malheureuse? Michel Barbeau, la SC2, je ne donne qu'une première danse au Lumbo. T'as été ton gros cul, je te tue. Il y en a trop. Si c'est vous, ça. Petit con. Mathieu Hammer. Yves Montaigne. Jean-Luc Fort. Louis Fisher. Michel Simon, Guillaume Gallienne. Yann Gavin, Acri, Landon, Garel, Tahalai. Tu veux quoi, je vais faire aller là-bas? Vincent Cassette. Les chiches. Voilà l'audace et le public. Dégage. Gaspard Noé, évidemment. Incredible force of nature. Michel Gondry, very fun to watch. Lelouch, Cavalier, Clouseau, Alain Vallée, Bernard Dumont. Becker, Cocu, Romer. Chéreau. Gremillon, Vigo, Agneau, Louvet, Carrel, Téchiné, Jacob, Tubilier, and so many others. The birth of a symbol was in France. Merci à tous. Si nous sommes réunis ce soir ensemble, très nombreux, et je vous remercie. 多くの方々に来ていただきまして本当にありがとうございます。今晩私たちと多くの皆さんを結びつけているのは目に見えない映画への愛情です。一生心に残る映像、悲劇をそして辛いことを乗り越えさせてくれる笑い、私たちを励ましてくれる少女のクローズアップ、特に是枝監督が撮ったものはそうでしょう。傑作を作るには才能に加えて勇気が必要です。フランス映画祭はアーティストたち、俳優、監督に映画を通して自分の世界を見せてくれてありがとうという機会です。日仏の友情を深めるフランス映画祭の4日間、皆さんを旅へと誘います。この祭典、フランス映画祭の良さ、醍醐味をご堪能ください。Et pour faire honneur à ce grand festival, j'appelle un grand cinéphile, un amoureux de Truffaut et aussi un amoureux de la vie, un curieux, un gourmand, qui porte en lui toute l'élégance du cinéma français, ancien président de la Cinémathèque française et aujourd'hui président d'Unifrance, Monsieur Serge Touviana. トルフォーは人生を愛し、好奇心に富み、フランス映画のエレガンスそのもの、シネマテークの元会長、ユニフランス会長を紹介します。セルジュ・トビアナ氏です。 Bonsoir. こんばんは。 Je suis très heureux d'être à Yokohama. 横浜に来れてとても幸せです。 Très fier de représenter avec Isabelle Giordano le cinéma français. フランス映画をイザベル・ジョルダノと一緒に皆様に紹介することができとても名誉です。 Notre rôle, c'est de promouvoir le cinéma français à l'étranger, dans tous les pays du monde. 世界中の国々にフランスの映画を紹介する、それが私たちの仕事です。 Cette année, nous sommes très fiers d'être à Yokohama. 今年横浜に来ることができてとても誇りに思います。 Avec une très belle délégation artistique qui va bientôt nous rejoindre sur scène. 素晴らしいフランスからの監督や俳優たちが一緒に来てくれました。 Nous aimons le cinéma. 私たちは映画が好きです。 Nous aimons le cinéma français. フランスの映画が好きです。 Mais moi, je veux vous dire, nous aimons beaucoup le cinéma japonais. そして日本の映画がとても好きです。 Dans ma formation, dans notre formation, dans l'amour du cinéma qui est le nôtre, le cinéma japonais a toujours eu une place très importante.
私たち、小さい頃から、映画を愛情を持って見てきましたけれども、特に日本の映画というのは大きな位置を占めています。Voilà. Alors si ce festival peut servir, c'est bien sûr à vous montrer des films français. この映画祭、もちろんフランス映画をお見せするためのものです。Des comédies, des films dramatiques, des films de cinéastes connus, de films de cinéastes moins connus, jeunes. コメディあり、ドラマあり、有名な監督、俳優あり、そして若い監督や俳優もいます。Mais ce festival, surtout pour moi, c'est fait pour incarner l'amour entre nos deux pays, la France et le Japon. しかし、特にこの映画祭は日本とフランスの間の愛情を、実際に体現するものです。Et l'amitié. そして友情。Et le respect. そしてお互いに尊び合う。Alors vive le cinéma français. フランス映画祭、フランス映画万歳。Et vive le cinéma japonais. 日本映画万歳。Merci beaucoup. ありがとうございました。Et nous appelons sur scène Madame la maire de Yokohama, Madame Fukimo Hayashi. 横浜市長、Et nous appelons surtout Takako Tokiwa. そしてニュースの常盤貴子さんです。Mesdames et messieurs, bonsoir. 皆様こんばんは。横浜市長の林由美子でございます。本日はたくさんの方にご来場いただきましてありがとうございます。待ちに待ったフランス映画祭、今日からスタートです。Je suis Fumiko Hayashi, maire de Yokohama, et je remercie à tous ceux qui sont ici. Ils sont très nombreux et nous avons beaucoup attendu l'ouverture de ce festival. 今年は日仏交流160周年の年です。この記念すべき年にフランス映画祭がまたこの横浜に戻ってまいりました。本当に皆さんご協力ありがとうございます。Nous fêtons le 160e anniversaire de l'amitié franco-japonaise et à cette occasion, le festival film français est de retour à Yokohama. Merci pour vos collaborations pour pouvoir réaliser cela. フランス大使いらっしゃいますけども、大変ご支援いただきました。そしてフェスティバルミューズの常盤貴子さん、本当にありがとうございます。フランス語にかなり堪能でいらっしゃいます。Monsieur l'ambassadeur, Monsieur Pic est ici, qui nous a beaucoup soutenus, mais aussi Takako Tokiwa, muse de ce festival est ici, elle parle bien français. 多分ここにいらっしゃる方も大変そうだと思いますけども、私たちは映画でたくさんのことを学んできたと思います。Je suis sûre que vous avez tous les mêmes idées que moi. Nous avons beaucoup appris à travers les films. そしてフランス映画の最も何か人が生きている上での機微というんでしょうかね。人と人との葛藤であるとか触れ合いであるとか愛とかいうのを実に繊細に描いてくれています。Les films français sont doués pour présenter des différentes relations humaines, des sentiments et des différentes nuances des relations humaines. 今回、アーティストのたくさんの皆様がフランスからおいででございますけれども、先ほどお会いいたしましたけど、本当一人お一人が個性的に輝いていらっしゃいます。J'ai eu l'occasion tout de suite de rencontrer les artistes qui sont nombreux, ils sont venus de France et chacun a sa particularité et chacun est unique. 映画は人の心をつないでいくもの、もう決して国と国との垣根を越えているものでございます。Les films permettent d'avoir un lien, de nouer un lien entre des êtres humains et ça dépasse la frontière de l'État.
人を大切に、人の思いに深く寄り添いながら、横浜はずっとこの都市が守られていくんだと思います。その街にふさわしいのが私はフランス映画祭だと思っています。Yokohama est une ville qui respecte tous les êtres humains et aussi accompagne les habitants et je suis sûre que les films français correspondent bien à notre ville. 今日のセラビーからスタートいたしまして、本当に魅力的なラインナップが揃っておりますので、どうぞこの期間お楽しみいただきたいと思います。そして、実はですね、今フランス月間というのをやっておりまして、これはフランスの文化芸術、それから食文化、さまざまなことをですね、この横浜市で、展開をしていただいております。毎年これやらせていただいておりますけど、まさにこの時期とも重なっているわけでございます。Nous allons donc voir des différents films très intéressants, à commencer par Le sens de la fête ce soir. Et j'espère que vous allez apprécier pleinement ces quelques jours de festival, mais aussi le mois de festival, le mois de France à Yokohama, parce que nous présentons des différentes cultures, arts et culinaires de France à Yokohama pendant ce mois-ci, et ça répète tous les ans, mais c'est un événement très important pour nous. フランス一色で染まるこの横浜をぜひ皆様このフランス映画とともにお楽しみいただきたいと思います。今日はご来場誠にありがとうございます。ありがとうございました。メルシーバック。La ville de Yokohama est populaire dans la France, comme plaisir de découvrir les films de la ville. Tokyo Borderless TV